Hello. Ni khou mpfa zwino ini mutete? Ee, ndi khou vha pfa. Kha thetshelese mani ṅwananga, ndi khou ṱoḓa thuso yawe mani. Okay, okay Sivhara, ei na zwone zwo zwa ṅwana wavho zwi khou andesa. Hai mani Sivhara, thaidzo ndi uri ene ndo mu founelesa nga maanḓa tsha masiari yoṱhe hafhani. Ee. U khou pfa zwino afho ene? Ndi khou vha pfa, vha ri hu khou khakhea mini? Hei, ndo ṱangana na khombo fhani ṅwananga, zwino ndo vha ndi tshi khou ri ha nthusi vho na na vhashu. A vha to a vha bvele khagala ngori khombo hedzinoni ndi nnzhi, hu na khombo ya mavhengeleni, hu na khombo ya goloi, hu na khombo ya nnyo, a vha ḓo tou bvela khagala zwavhuḓi. Ini ḓani litsha vhuḓabaḓaba haṋu avho mani. Litshani vhuḓabaḓaba haṋu avho ini mutete ni. Ngani na Sivhara na? Muthu anga ḓi zwone zwone ni foinela ni ni ni. U khou mbudza zwa dzikhombo dzawe.